Khoom no yog kuv tus me ntxhais twg me tub twg xa tuaj rau kuv ne, es cas ho tsis pom npe li es. Zoo nkauj dua no li os. Kuv twv mas ntshe yog kuv tus me ntsuag xwb os. Thiaj xa tej khoom zoo zoo li no tuaj rau kuv rau niam nawb, niam zoo siab tshaj plaws os. Zoo nkauj tiag tiag li nawb, zoo nkauj tiag tiag li os. Es ntshe kuv yuav cia saib xwb os cov me nyuam. Txog kuv lub npawb dem nej twb muab nyiaj tag, nej twb tuaj puas tsev tag, nej twb muab kuv lub tsev puas tas hu zoo nkauj kawg lawm. Nej twb muab nyiaj los puas kuv lub tsev, koj txiv lub tsev tau zoo tshaj plaws li lawm. Nyiaj los muab tsev los puas tau zoo lawm es cas tseem xa ib qho khoom zoo nkauj no tuaj rau kuv thiab os. Es ua tsaug nawb, yeej yog kuv tus me ntsuag xwb nawb, es ua tsaug nawb. Es kuv twb tsis paub hais tias twb tsis muaj npe li es zoo siab ua tsaug ntau ntau os, zoo nkauj tiag tiag li nawb. Ua nej tsaug me ntxhais, cas niam hlub niam ua luaj es niam muab tej khoom zoo zoo tuaj rau niam, niam zoo siab dhau. No Vajtswv foom koob hmoov rau kuv cov me ntxhais uas hlub hlub kuv nawb, thiab cov me vauv tag nrho rau kuv cov me nyab cov me tub tib si. Es nej nyias niam hlub niam tug es niam zoo siab tshaj os. Xyoo no niam muaj mob lawm los niam tseem xav xav pom niam tej me tub me nyuam niam zoo siab kawg. Es pob khoom no zoo nkauj tshaj plaws es tsis tau pom npe kiag li nawb, es kuv tseem muab coj los puag no saib nawb, es zoo nkauj tshaj plaws li nawb. Es kuv tseem xav tias hauv no yog qhob noom thiab txiv thiab yam qab tshaj plaws nyob rau hauv no, es kuv yuav muab qhib. Koj txiv, koj tsis yuav nrog kuv qhib los? Yog koj tsis los ces kuv qhib kuv tau noj, koj tsis tau noj na. Koj txiv, los pab kuv qhib mas. Zoo nkauj tiag tiag li os, es kuv twb tsis xav qhib li os, kuv xav cia li no saib xwb na. Zoo nkauj tiag tiag li, kuv xav cia no saib xwb os. Vajtswv foom koob hmoov rau tus uas xa cov khoom no rau kuv nawb, Vajtswv koj hlub nws os. Yog kuv cov tub cov ntxhais cov nyab cov vauv tib si, es tus twg hlub kuv tshaj plaws li os los kuv yeej paub os. Ua nej tsaug es Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej txhua tus uas hlub kuv tshaj plaws nawb. Es Vajtswv foom koob hmoov pub rau, thov Vajtswv nrog nraim koj, nrog nraim tus hlub kuv, nrog nraim tus niaj hnub xa ib qho khoom tuaj ua rau kuv ceeb nkaus. Vajtswv, koj hlub nws, koj pab nws, txawm yog tias nws khwv noj khwv haus, nws nrhiav noj nrhiav haus lam tau lam khwv los yeej lam tau lam tau ntau xwb na. Niam zoo siab tshaj plaws me ntxhais, niam tau niam cov me nyuam es niam hlub tshaj es cas niam txawj txawj hlub niam li, niam zoo siab tshaj plaws li no mog. Es Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj tus hlub hlub niam es koj khwv dab tsi los khwv tau, yuav noj muaj haus muaj noj muaj hnav es Vajtswv yuav tsom kwm txhua txhua lub sij hawm lub caij lub nyoog yam koj ntshaw Vajtswv yuav pab rau koj nawb. Es niam hais li no niam zoo siab tshaj plaws li os. No niam cia siab tias yog niam hais lo zoo ces yeej yuav tsum tau zoo xwb xwb li os. Es ua tsaug ntau ntau nawb. Es me ntsis seb koj txiv puas los nrog kuv qhib os. Hnub no koj txiv tsis tshua xis neej, koj txiv mob mob pob ntseg, es kuv hu koj txiv tsis los ces ntshe kuv yuav muab qhib nawb. Zoo nkauj tiag tiag li os. Hnub no twb yog uas lub 8 hli, vas thib 4 los yog vas thib 3 ub. Niam Siv xa tuaj ua ntej li 2026 na. Tham li no ib ntsis ho tham dua.